Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya UCR or gurúfor báiyain, beci beci cúkuriya. Koumor mafator mazé, koumore buzódde yíanor mazé beci beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala onorar demakore aró wasi gorí douk. Yíantu yían Urdur mazé uggúa báiye buzát diya, yían sirif Muslim lofzó loiyóre buzát diya, Muslim lofzó loiyóre koumore Muslim lofzó yían golai di demakor mazé. Tóile Rengunor mazé Suroti mosóit ziyán niki asé eriya. Toi ín musolmanor mosóit ekkán, yían dhoóñr mosóit. Toi hítararé Muslim hoiyóre tará yían duniyairé zanar, koumoré zanar. Toi Muslim hoiyóre tará Rengunor mazé cántir sáñte mosóit bañdí tará cántir sáñte soler, bazar gorér, ikká gorér, ikká gorér. Tuáñra Muslim loi kiyólla razi noór? Toi Muslim loi keéngorí añára razi óiyum? Rengunor mazé de Rohingya nái. Rengunor mazé de beggún Muslim. Tóile koumiyot sailé Bangladec, koumiyot sailé India. Añára honikka hoitó hoó, Rohingya koum héçe zaiyóre, ziín niki nainganda loi kaáth loiyé, hítara Bangali boni, Indiyawala boni, tará kaáth loiyé de. Rohingya boni honó kaáth loiyé né. Rengunor mazé Rohingya nái to. Min Aung Hlaing hoódde yían hotár giyan ó to sóiyi apna zagar mazé. Tóile tuáñra Muslim óile kiyólla tuáñra ocánti ór, tuáñra Rohingya kiyólla dawa gorór? E híyan maincór dilor mazé golai dibolla, e yían de asé dahát di. Te añár farar gurúfor mazé golai diyé, héçe taráre añí za kessú buzón asé buzáiyi. Toi onoráre yó kessú hotá yían hoitó saidde eriya. Tóile añáráre Arkanor mazé, Arkanor mazé Rohingya asé de. Rohingya, Rohingya Muslim, Islam basa asé de. Héçe oinno koum nái. Buddhist asé, Mok asé, Buddha basa, Hindu asé, Buddha basa, Borgo asé, Buddha basa, Sammo asé, Buddha basa, toi Kui asé, Buddha basa, héndilla, Kemmeng asé, Muslim basa. Toi hétolla añára Rohingya ziyán niki asé, yían haçi felibolla, tóile hítara ziyán hoór híyan goríyoró, héçe Bormár mazé, Bormá ziyán niki nam asé, híyanor mazé oinno koum, oinno musolman tákileyó, hé decitta noó de híyan sábut goríbolla, Muslim banaiyóre tará duniyar mazé fúnar dua. Tóile añárar Muslim de tóile añárar koumiyot hoçé asé? Koumiyot hoçé dahái do. Koumiyot dile tará Bangali lekíbo diri. Rengunor mazé zendilla lekíye héndilla. Hétolla ín bicí polisi loiyóre yían gúrar. Yían koume buzíbolla kucíc goró. Muslim zodi hoódde óile, añára honó razi nái. Rohingya haçi feli, koumiyot haçi feli, Muslim loiyóre keéngorí razi óiba? Tuáñra de Muslim dibolla buli óre Aung San Suu Kyi goli óre hoil. Tuáñra nainganda kaáth lo. Boma Muslim, Mema Muslim bono. Toi híyan hoil de no né. Toi ehón yían guronor mani óilde koumore híyan de asé dilor mazé golai don. Muslim hoiyóre Rengunor mazé engori soler, añára soli fariyum falla. Yían loiyóre honódin razi no óiba. Muslim zodi ódde óile tuáñr koumiyot hoçé asé? Tuáñr koumiyot Bangali lekíbo, Bangali lekír moto tuáñr dec noó yían. Tuáñr dec noó íba. Tuáñra ze honó surotor mazé ze tunó tunó zulum gorí faribá ítara. Tará nainganda kaáth de yían haçi feli feli óre hé tunó zulum gorí hé tunó baijja mari feli faribó. Etolla Arkan hoóde yián Ruáingar zaga, Ruáinga hoóde íba Arkanot táiran sa. Nengan zano. Yián zedún mastor ókkol, tabbe dalal ókkol asó, onorá hás gorí hoó zadde. Tuáñra koumoré bisibálla kucíc nogoijjó, ziín aleme su ókkol asó, onorá tará sáñt diyóre fura koumoré hótom goríbálla kucíc nogoríba. Allar waste. Yián onoráre aga gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.